A ver, Blizzard chico de 62 pesos más 9 de los extras. Se ve bien, ¡Qué perfección! Híjole, 20 de 10. Lo único, a mí me sabe mucho gansito. Yo le hubiera agregado todavía, si andamos en quincena, le hubiera agregado un extra de chocolate crunch, o sea, del chocolate chunk, para que tuviera ese crunchy delicioso. Excelente joya, Dairy Queen. Gracias.